Við lærum kínverska. Viðfangsefni dagsins, geymsla í eldhúsi. 食物保鲜盒 Matarílát. 午餐盒 Nestisbox. 食物保鲜袋 Matarpoki. 冷冻袋 Frystipoki. 保鲜膜 Plastfilma. 铝箔纸 Ofpappír. 食品储藏室 Búr. 橱柜 Eldhússkápur. 厨房抽屉 Eldhússkúffa. 厨房架子 Eldhúshilla. 香料架 Kryddhilla. 封口夹 Pókaklemma. 洗洁精 Uppþvottalaugur. 洗碗机清洁剂 Uppþvottavélarni. 洗碗机 Uppþvottavél. 洗碗海绵 Uppþvottasvampur. 洗碗刷 Uppþvottabursti. 刷子 Skrúbbursti. 百洁布 Skrúbbúði. 碗碟架 Diskarekki. 厨房水槽 Eldhúsvaskur. 水槽滤网 Vaskasikti. 厨房纸巾 Eldhúspappír. 清洁布 Hreinsiklútur. 清洁湿巾 Hreinsithurkur. 清洁喷雾 Hreinsisprey. 喷瓶 Sprayblaska. 橡胶手套 Gúmmihanskar. 垃圾桶 Ruslafata. 垃圾袋 Ruslapoki. 回收桶 Endurvinnslutuna. 厨余桶 Moltutuna. 扫帚 Kústur. 簸箕 Fægiskófla. 地布
Gólfklútur. 食物保鲜袋。封口夹。午餐盒。 Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flaskartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.